Okay, gua. Mi nhiam bä lar tëëkɛ ni ti ci ruac kɛ ciöt ca jiök ti ŋu dɔ̱ŋ lat di lo̱ŋ kɛ Bol Tɛr. Kä ŋuan a lo̱ŋ mi kui̱ Kuɔth tëëkɛ ni ti dɔ̱ŋ ti Kuoth ci kɛn a kap dee riɛn ci Bol Tɛr kɛ ruadä. Ŋu ruac nyin kɛ kui̱ Bol Tɛr. Yeah. Ɛn mi dee ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Bol Tɛr kɛ jɛ. Bol Tɛr kɛ dup da̱rä ruac kɛ kui̱ kɛ jɛ mɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam. Riw rɛy dhɔaarä mɛ ca nɛy dap thi̱n ɛ. Tëëkɛ ti wee jiäk thi̱n. Ti kɔc kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ci na dap. Nɔnɔ. Kä Bol Tɛr ŋäc nɛy kɔn nɛy ti la guɔ̱ɔ̱rkiɛn. Nɔnɔ kɛ Bol Tɛr ɛn gurɛ kɛ ciaŋ kɛ ɣöö ya na dap kɛ riɛm ci ma ɣöö iŋu. Däk. Cɛ kɔ luäk bä te run cɛ luäk ti cɛ luäk ti liŋ mi dee ŋa̱c kɔ a thɛ puc tɛ na ni ti ŋɛth rɔ kiɛn kɛ na ji̱ cieŋ. Ŋu kula ɣöö dee wia mi jiɛk kɛ lo̱ dee wia kɛ kɛn Bol Tɛr kɛ jɛ ɣöö ŋu. Mi cɛ jɔɔc lɔŋ kɛ Bol tëë mi naŋ rɔɔdɛ jiɛk kä nɛy ti di̱t ti ci na dap kä ŋotdɛ kɛ ram dee riɛtdɛ dee liŋ nɛy ti di̱t. Ɛn kɛ lɔcdä tɛth kɛ Bol kɛ Bol ruac dɔ̱ŋ cɛ lat. Ruac mi cɛ bɛcdɛ jiɛk kä ci ɛn kä ruaadä. Riw nɛy ti ŋuan mu raan ɔ lar ma ban man ɔ cia dap ɛn gatdu. Kä dhɔr mɛ bä cieŋ thi̱n. An tiel luaŋ kä mɛn dɔ̱ŋ la gat a lar cä te luaŋ bä maar lɛt kä duɔ̱ɔ̱dä bi jek. Duundɛ ɣöö di ji̱th du mɛ lät di kä mɔ canɛ bi lät di kä. Mi kɛn muɔr ji̱ understand kɛ ruac mi ci ruac mɔ. Te Bol kɛ tet mi bɛr thi̱n. Kodi tuɔɔk ni cieŋ dak kɛ jɛ kɛɛl kɛ Bol. Lo tuɔl jɛn bɛlɛ kɛ jiök ɛ ruɔ̱n tɔ go̱o̱r tɔ wi̱i̱ lat tɔ ti ci ma ruac ji̱th. Thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ mi dee leny ni riɛm ruath dɛɛl Kuoth. Ɛn dɔ̱ŋ ca lɛl ca luɛl kɔn. Riɛm ruath dɛɛl Kuoth mɛ nɛnyɛ ti diaal. A ji̱n cu go̱o̱r bi loc kä ciaŋ ɣɔaa. So cu te ciaŋ ɣɔaa mi cua bi liŋ mi language mi cu bi nafen kam family kädä. Kɛ Bol kɛ Bol di̱t ni jɛn ram mi di̱t kä ciaŋ kä run. Ok, a ku thuɔ̱k kä duɔ̱p cieŋ gua̱a̱mi. Cɛ jɔɔc kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ mi ŋɛɛcɛ ɛ puc ɛn dee rɔ pal piny cieŋ thilɛ ciɛ thiŋ thilɛ ji̱th mi ŋa̱a̱thɛ. Dee na lɛt kä duɔ̱ɔ̱r run thilɛ mi cɛ lar thi̱n. Lar jɛ thilɛ cä na bi lɛt kä duɔ̱ɔ̱r run mi ka̱n ji̱th ka̱n accept cɛ deny. Cɛ tɛm cua cu lo̱k kä Bol ɛ ciaŋ cieŋ danɔ. Nɛn ba kä ruac ni community. Tëë ruac mi cua nyɔk bi liŋ mi lat kɛ Gatluak Bum, ci Gatluak Bum la jiök community, something wrong going on in our community. La go̱rɛ discussion. Tëë kɛ nɛy ti ci rɔ kɛ rial kɛ ba duɔɔr mi moc na riɛk. Bi na nyur thin go̱rɛ na. Nɛ nyur. Community dan cɛ tekɛ riɛk. Cäŋ ci bɛr kɔn näk. Mi ca wee cuɔl kɛ duɔl community thil nɛy ti ben. Thil na. Kä mi tëëkɛ duɔl mi ca cɔl mi duɔl ji̱ luaak Kuɔth la thil community nyuur kɛ na ŋuan na. Ɛ ji̱ luaak Kuɔth ci kɛn ji̱ community te nak kä tɔ. Kiɛ kɛ ji̱ luaak Kuɔth ti la wi̱i̱ a cieŋni. Ci kɛn cieŋ rɛy Gambɛla ji̱ kɛ tik dee bɛcɛ. Ɛ mi cɛ nɛn ɛn Gatluak. So kɔn nɔmɔ cɛ nɛn tɛ ji̱ luaak Kuɔth go̱r kɛ nɔ bä rɔɔdɛ tim kɛ. Bikɛ jiö yɛn cia riɛkun cia kɛ pɛl, cia kɛ kap nhial, cia kɛ lɛr kumɛ. Kä ci kɛn te dɔ̱ŋ lät yɛn kɛ Kuoth. Wä yɛ lan ti go̱o̱l. Ɛnɔnɔ. So kɛ dɔ̱ŋ kan ŋa̱c tɛmɛ ku na pal Gambɛla dɔ̱ŋ kua pal caran mɛ Kuoth di ni lɛ moc. Gat mi dee gɔ̱a̱r mi dee kumɛ jɛ dee kam lat kɛ Kä dee tɛ dääk kä gaat in nhiam ti ci gɔ̱a̱r. Tin la cam ni yio̱w ca̱a̱r kɔ ti Kuoth kun i̱ pal ji̱ moc ni kɛ gat mi gɔaa mi nhɔk ni wi̱c mi ci nhɔk ni jic. I think ci jɛn pal yɛn. Kä ci ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n Bol Tɛr. Ci nyɔk wä la rɔ di̱t i̱ Gatluak raan. Ɛ puc dee ti diaal dee kɛ ŋa̱c ba dee te mi tɔt mi go̱o̱r ɔ dee understand. Wi̱i̱ kä mi ci dun ɛ mi daan te. Wi̱i̱ kä mi ci dun min ci lat cäŋ mi daan go̱o̱r dit ɣɔn puc. Jesus nɔmɛ ni mi ci bi go̱o̱r liɛŋdɛ kä mama. Nothing we can do in your community. Thilɛ mi bi lät kä nɛɛku. Thilɛ mi bi lät kä rɔɔdu bä. Ci kuec ni piny. Ci nyɔk naŋ ni nhial. Cɛ nyɔk guic ji̱ kua̱r bä. Cua i̱ pal thi̱n. Mi cua nyɔk bi nɛn kä rɔy community kä ɣöö nyɔk bi rɔy kä community nyɔk lar ɣöö nɛmɛ ci jɛn gua̱a̱r ɛ Gatluak Bum min diaal gua̱a̱r ni ɣöö di. Kuoth di understand gua̱a̱r mi cɛ la wä lɔcdu tëë tha̱a̱ŋ guänh bä te dɔ̱ŋ ci dee ŋa̱c mi go̱o̱r ɔ di ŋa̱c. Lakin yiëë Kuɔth mɛ mi kɛn no Bol. Bi ci kul respect di. Ciɛ wä deny cäŋ. Rɛk dee nyɔk community bi nyɔk bi kur nyɔk kɛ Jesus, ɛ Jesus mi leny ŋu. That is the reason. Kä ɣöö di̱t i̱ ɛn ta̱a̱ gui̱cdu gat te tha̱a̱c ci ɣöö ji̱n te kɔn kɛ case mi di̱i̱t kä ci ɣöö ji̱n ɛ puc. Ji̱ ram kɛɛl kä uniform nɛɛn ti ruak ruak. Mi lo̱k ɣöö lat rɔɔd bi lat. Lat di thordu bɛ mi la lät di nɛy kɔn tha̱a̱ luɔ̱k diaal dee wä kɔɔr kɛ ɣöö ɛn ca kɔn cɔl i̱ David. Kä mëë go̱o̱r ɣöö lät rɔɔdu ɛ bä rɔɔdu ri̱t ni bi ɛn raan luaak Kuɔth. History mëëdan di ma lat kä media mëë ji̱ raan Kuɔth. Mi bɛ kɛn ci kɔn cɛɛt mɛn dee kɛn ki̱n cam ku rat dɔ̱ŋ da̱a̱ duɔth. Ji̱n Bol Tɛr. Lakin ɛn guɔth diaal cä wee kä ci wä thi̱n ca i̱ yɛn kä thiec ji̱n. Anything you do, bro. Ɛn mɛ cä lat ɔ mɛ dɔ̱ŋ di wä la luaak Kuɔth i̱ yiëë mi jiääk ci lat. Ŋäc ji̱ jiääkdɛ kɛnɛ gɔɔydɛ, you know. So ɛn mɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɣöö gat ɛmɛ jiɛnɛ kä ŋu, jiɛnɛ kä dam Misiriya ti ni thi̱n. Raanda kacɛ dɔɔr kä gɛ̈tda ŋäcɛ cieŋ kɔ diaal. Luäŋ nɛ kɛ lat jɔr ŋui̱ thil ram dee ni luäŋ lat jɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ɛ gɛr Bol Tɛr. Kä ci ɣöö mi la ka̱ny ni a ka̱ny kɛ yiëë mi jiääk i̱ la thilɛ yiëë mi jiääk. Ɛ ɣöö ɛn tɛm mi go̱o̱r ɔ latdä ciaŋ maar kɛnɛ gua̱a̱r jiäkɛ diaal kɛnɛ gɔɔydɛ dee ɣöö lɔcdun kɛ ɣöö cɛ dak mɛ Bol. Ciaŋ dak kɛ ɣöö cɛ kɔn ɛ tha̱a̱ŋ luk ci ɣöö dee nɛ nyier ɣöö i̱ no ɛ ɣöö ciaŋ dak ŋɛɛc ɛ kɔn ɛ tha̱a̱ŋ luk mɛn jɛn dee rik maar kɛn diaal kɛnɛ nyiŋ dhɔaar a dee kɛ lat kɛ ɣöö di ɛn gatdiɛn thil ram mi dɔ̱ŋ dee kɛ ɣöö ŋa̱c. Bol Tɛr mi nyier ɛ jɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Kä ɣöö cɛ thuɔ̱k cɛ nɛn, but thuɔ̱k cu ji̱kɛ. Cam ji̱kɛ ni duɔ̱ɔ̱th. Kä Bol Tɛr cɛ thuɔ̱k cɛ nɛn, but thuɔ̱k cu ji̱kɛ. Cɛŋ ji̱kɛ ni thiec jɛ ni. Kä Bol Tɛr cɛ thuɔ̱k cɛ nɛn, kä thuɔ̱k cɛ fucked up. Ɛ jɛ nɛn yɛn ji̱kɛ mɔ, jɛ nɛn yɛn ɛmɔ. Ta̱a̱ ta̱a̱ mi di̱i̱t, cɛn cɛɛt kɛ family dä kɛɛliw. Family dä mi yɛn nɛn yɛn ɛ tɛmɛ cɛ nɛn cop kä America, tekɛ kɛ shame. Cikɛ rɔ̱diɛn mal, cikɛ rɔ̱diɛn mal gɛr. But ɛn cä rɔɔdɛ dee gɛr. Cä rɔɔdɛ dee gɛr, kɛ ɣöö cɛr kä cikɛ normal ɛ. Ɛn, I'm crazy. Tëë mi yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tëë cä nɛn, ka̱n kä nɛn cie ma̱a̱rɛ. Kä nyuth Kuoth kɛ reason. Cikɛ ti dee bi pa̱r wi̱i̱ kɛ ɣöö cä kuän jɛ kä Mɛrkɛ mi dee go̱o̱r wi̱i̱ rɛ. No. Bä rɔɔdɛ lat. Tëëkɛ ti cä nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä nɛ tëë nɛ ti cä ba̱ny thi̱n ti gaat maar ti nhɔkä kɛ yiëëkiɛn diaal. Ti dee raan lor run ber kɛ mal Gatdɛŋ, ber kɛ mal dämaar. So ɛŋu dee raan deny today? Raan rɛy riɛk kä mɛ la riɛkdɛ, ɛ jɛn ɛ lat kɛ luaak Kuɔth ɔ, thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö lat kɛ jɛ gaat ci gɔ̱a̱r i̱ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee document wä tɔ̱w. Document i̱ kä ca tɔ̱w. Wiaa go̱o̱r ɛ lät. Wä ji̱n Bol Tɛr käm ni com raar kä ɣöö bi lat kä ɣöö yɛn gaat diaal ci gɔ̱a̱r. Ci di̱t ni ɣöö ɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ bi rɔɔd wä jek mi bi cam thi̱n ɔ. Kä bä gaat kɛ kɛn dhɔr wä latdä i̱ ben naŋ nhiam mi di̱t lɔ̱ŋ di̱t ni ɣöö ji̱n mi gɔ̱r ni ɣöö bi ji̱n engineering. Ji̱n mi ci Kuoth ŋɛ̈th, ci Kuoth ŋɛ̈th ɛ wër ku fay kä engineering ɛmɔ ruɔ̱n walɛ kä bi apply dɔ̱ŋ bi Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Irun mi wa ji̱n wa kä ka̱m mi ɣöö yio̱w di la cam kɛ tɔ̱nɛ ci cakɛ bi lɛ cam. Kuoth lɔcdu kɛ Kuoth kɛ ji̱n gat Kuoth mi go̱o̱ri puɔ̱th Kuoth. Yio̱w diaal cu ben kä bi car nɛn ku bi cu lɛɛr. Ci bi lɛ pa̱a̱r yɛ ram mëë thaar nɛ mɔ ɛ lat Kuɔth la car kɛ ni jɛ kɛ ca wee car ɛ duŋ na bi Kuoth ɛ loc ɛŋu ci car ɔ. Ɛn di guic du. Kɛ ɣöö cia nɛy ku gak raar, cia nɛy ku thil cär gɔw, yɛn ci cär ti gɔw cär kun ni. Cia min pal kɛ kɛn tɔ. Ɛ dun gaat ci gɔ̱a̱r tin pen kɛ lät Kuoth. Program mɛ pen mɛ jaŋ nɛy ɣöö lɛ nɛy passing day, passing day nɛy ni ti gɔ̱a̱r kɛn diaal. Tha̱a̱ŋ kɔ kɛ mechanic ni. Wa Gambɛl math kɛn pi̱w yiër, wa pi̱w mɔlɛ. Cia mɛ pal kɛ gaat kɔ diaal dɔk dee ma thur kɔ lat tɔ lɔk. Yo, Kuoth wa. Ŋun a kä thin ɔ, ŋun a kä thin ɔ. Ti lat kɛ wifi, ci kat ɛ wifi kɛ ti cɛ nɛn, cɛn screen kɛ mi lo̱k kɛ lat yɛn bi nyiŋ kä lat. Thank God. Thank God. Ɛn bä cɛn give a fuck kɛ lar kun diaal ɛ tɔ. You know, bä thuɔk kɛ lat. Ɛŋa ci min pal ɔ kɛ ri kun diaal ɛ tɔ. Engineering mi gɔaa Kuoth ɛ ŋun. Ni tin la cual mechanic ni dɔŋ dee kɛn ma thuri wi̱c bi lat ɛ Kuoth ɛ ŋun. Ŋuan kɛ kɛn ti dɔŋ di ti kɛ kɛ ti cualɛ development thing ti ca gɔr a gaat Nuer community ti ci rɔ kiɛn tɔw guami la liŋ Nuer reso ba yɛ kɛ share raba ba share. Jesus. Hallelujah. Ci mɛ tɔ da. Mac a ci bia mac kuana. Guys. Re se re re ba sha ra ra be ke se be ko sho re re be ka sa ra ba ba dum bro re re bum bu klat. Ci ma tɔ dan. Mac, mac, mac. Jɛn, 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 ci ma tɔ dan, jɛn, guys, guys, cɛ gua. Ɛn a guɔk ɛn a dunar ko bia wul ŋa̱c wä di. Ɛ ram kɛl, mɛn taŋ bä, luɔc ni ɛ jɔk ca kɔn jɛ ko taŋ mi la jɛ kɛ nɛ kɛ talent. Cɛ rɛk mɛn la dit dobi, jɛn taŋ. Jɛn pa re sur ra ba sha da ke se re ba ba ka rɛ ke pop shege dum ba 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 kla. You feel me? Damn.